അശോക ഹോട്ടലിലെ തണുപ്പുള്ള മറ്റൊരു പ്രഭാതത്തിലേക്ക് കുട്ടികൾ ഉണർന്നെഴുന്നേറ്റു. ഷിംലയിൽ നിന്നെത്തിയതിന്റെ യാതൊരു ആലസ്യവുമില്ലാതെ അവർ തയ്യാറായി. ദില്ലിയിലെത്തിയ വിദ്യാർത്ഥികൾക്ക് അല്പം കൂടെ പ്രാധാന്യമുള്ള ദിവസമാണ്. ഇന്നത്തെ യാത്ര രാജ്ഘട്ടിലേക്കാണ്. മഹാത്മാഗാന്ധിയുടെ രക്തസാക്ഷിത്വ ദിനത്തിൽ രാജ്ഘട്ടിലെ ഗാന്ധി സമാധിയിൽ പുഷ്പങ്ങൾ അർപ്പിച്ചല്ലാതെ എങ്ങനെയാണ് ഈ യാത്ര പൂർണ്ണമാവുക? ഒരു പ്രാർത്ഥനാലയത്തിന്റെ പരിപാവനതയോടെ എല്ലാവരും ചെരുപ്പഴിച്ച് അകത്തേക്കു കയറി. രാജ്ഘട്ട് വിദ്യാർത്ഥികളുടെ ജീവിതത്തിലെ ആദ്യത്തെ അനുഭവങ്ങളിൽ ഒന്നായിരുന്നു. നമ്മൾ ഈ സെറമണി അറ്റൻഡ് ചെയ്യുമ്പോൾ ഗാന്ധിജിയുടെ ആ ഒരു ജേണി നമുക്ക് ഒരു ഓർമ്മപ്പെടുത്തലും കൂടിയാണ്. രാജ്ഘട്ടിൽ വരുമ്പോൾ അത്രയും എക്സ്പെക്റ്റേഷൻസ് ഒന്നും ഉണ്ടായിരുന്നില്ല, പക്ഷേ ഒരിക്കലും ഒന്നും അറിയില്ലായിരുന്നു. പക്ഷേ ഇവിടെ വന്നപ്പോൾ ഒരു സർപ്രൈസ് ആയിരുന്നു. ഇവിടുത്തെ ഒരു സറൗണ്ടിങ്സ്, അറ്റ്മോസ്ഫിയർ, ആ മ്യൂസിക്, എവറി കൾച്ചർ ബിലീവ്സ് എല്ലാം ഒരുപോലെ വന്നു. രഘുപതി രാഘവ രാജാരാം പതിത പാവന സീതാരാം. ജീവിതത്തിലെ ഏറ്റവും ഭാഗ്യമുള്ള നിമിഷങ്ങളിൽ ഒന്ന് എന്നാണ് വിദ്യാർത്ഥികൾ ആ നിമിഷത്തെ വിശേഷിപ്പിച്ചത്. സത്യം പറഞ്ഞ ഒരു കൾച്ചറൽ ഫീലിംഗ് ആയിരുന്നു. സത്യം നമ്മൾ കയറുമ്പോൾ തന്നെ ആ ഒരു എന്താ പറയാ, ക്ലെൻലിനെസ് ആ ഫസ്റ്റ് നോക്കി. നമ്മൾ ഷൂ ഇടാൻ പോലും സമ്മതിച്ചില്ല. അവര് ക്ലെൻലിനെസ് നോക്കി നമ്മൾ കയറുമ്പോൾ തന്നെ നല്ലൊരു ഒരു ക്വൈറ്റ് ഒരു കാം അറ്റ്മോസ്ഫിയർ ആയിരുന്നു. കയറുമ്പോൾ തന്നെ നമ്മൾ ഇതുവരെ പോയ സ്ഥലത്തൊക്കെ കുറച്ച് റഷായിട്ടായിരുന്നു, പക്ഷെ ഇവിടെ കയറുമ്പോൾ ഒരു കാം ആൻഡ് ക്വൈറ്റ് അറ്റ്മോസ്ഫിയർ. ഇറ്റ്സ് എ പീസ്ഫുൾ അറ്റ്മോസ്ഫിയർ. ഐ റിയലി ലൈക്ക് ഇറ്റ്. ഗൾഫിൽ നിന്നുള്ള ഇന്ത്യൻ വിദ്യാർത്ഥികൾക്ക് ഗാന്ധിജിയെ കൂടുതൽ അടുത്തറിയാൻ കൂടിയുള്ള അവസരമാണ് രാജ്ഘട്ടിലെ അനുസ്മരണ ചടങ്ങുകൾ സമ്മാനിച്ചത്. നല്ലൊരു സെറമണി ആയിരുന്നു. ഒരു റിമാർക്കബിൾ പേഴ്സണിന് പറ്റിയ ഒരു തക്കതായിട്ടുള്ള നല്ലൊരു സെറമണി. എല്ലാ മതങ്ങളിലും ഒരു വ്യത്യാസവും ഇല്ലാതെ അവരുടെ അവരുടെ പാട്ടുകളും ഇതെല്ലാം പാടിയിട്ട് ഇവർക്ക് ഒരു സ്മരണ കൊടുക്കുന്ന ഏറ്റവും നല്ലൊരു കാര്യമായിരുന്നു. സീതാരാം സീതാരാം ഭജ പ്യാരേ തൂ സീതാരാം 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 ഭജ പ്യാരേ തൂ സീതാരാം. പ്രാർത്ഥനയുടെ ശബ്ദങ്ങൾ മാത്രമുള്ള ആ അന്തരീക്ഷം വിദ്യാർത്ഥികൾക്ക് പുതിയ അനുഭവമായി. ഗാന്ധി സമാധിയിൽ രാഷ്ട്രപതിയും പ്രധാനമന്ത്രിയും പുഷ്പാർച്ചന നടത്താനായെത്തി. അതിനു പിന്നാലെയാണ് വിദ്യാർത്ഥികളും പുഷ്പാർച്ചന നടത്തിയത്. വിദേശ രാജ്യ പ്രതിനിധികൾ ഇന്ത്യ സന്ദർശിക്കുമ്പോൾ രാജ്ഘട്ടിലെത്തി പുഷ്പാഞ്ജലി നടത്താറുണ്ട്. ഇത് ഒരു ചടങ്ങിനേക്കാൾ കടമയായാണ് പലരും കരുതുന്നത്. ചുറ്റും മനോഹരമായ പൂന്തോട്ടങ്ങളും പുൽമൈതാനങ്ങളും വളരെ ഭംഗിയായി സൂക്ഷിച്ചിരിക്കുന്നു. എല്ലാ വെള്ളിയാഴ്ചകളിലും ഗാന്ധിയെ അനുസ്മരിച്ചുകൊണ്ട് ഇവിടെ പ്രാർത്ഥന നടക്കാറുണ്ട്. രക്തസാക്ഷിത്വ ദിനത്തിൽ പ്രത്യേക ചടങ്ങുകളോടെയാണ് പ്രാർത്ഥന. ഗാന്ധിയെ സിനിമകളിലൂടെയും പുസ്തകങ്ങളിലൂടെയും മാത്രം അറിഞ്ഞിരുന്ന കുട്ടികൾ ജീവിതത്തിൽ ആദ്യമായി ഗാന്ധി സ്മൃതിയിൽ രാജ്ഘട്ടിൽ ചടങ്ങുകൾക്ക് സാക്ഷിയായി. രാജ്ഘട്ടിൽ നിന്നും നേരെ കേന്ദ്ര ഇലക്ട്രോണിക്സ് ആൻഡ് ഐ ടി സഹമന്ത്രി രാജീവ് ചന്ദ്രശേഖറുമായുള്ള കൂടിക്കാഴ്ചയ്ക്കായി അദ്ദേഹത്തിന്റെ ഓഫീസിലേക്ക്. ഡിജിറ്റൽ ഇന്ത്യയെക്കുറിച്ചും പുതിയ മാറ്റങ്ങളെക്കുറിച്ചും എല്ലാമുള്ള സംശയങ്ങൾ
ചോദ്യങ്ങൾ വിദ്യാർത്ഥികൾ തയ്യാറാക്കിയിട്ടുണ്ടായിരുന്നു. The name of the program, Proud to be Indian. So I congratulate Asianet News for that. But you are proud to be Indian about many, many, many specific things. One is to be proud to be an Indian because we are citizens and we are, of course, will be proud of our country and our motherland. But today in 2022 and 2023, we are at a place where the world is looking at India and young Indians with great respect. So the three things that you youngsters must remember today that is playing to our strength. One, we are the youngest country in the world. You know that. That everything in the world is becoming technology driven, digital driven. Digitization. That is something we are very good at, very strong at. The world that was before dominated by USA, maybe China, maybe UK, these big countries remain big. That is changing after COVID. That in the post-COVID world, India is on the rise, India is being respected. We are the G20 presidency, we are the president of the G20 nations, which is the largest collection of the most powerful countries in the world. We are the chairman of the global platform for artificial intelligence. So in technology, in geopolitics, in security, and in economy, the world today respects Indians. The world respects India, so you are ambassadors of that India. കേന്ദ്ര ഇലക്ട്രോണിക്സ് ആൻഡ് ഐടി സഹമന്ത്രി രാജീവ് ചന്ദ്രശേഖറുമായുള്ള സംവാദം വിദ്യാർത്ഥികളെ സംബന്ധിച്ച് പുതിയ അറിവുകൾ സമ്മാനിക്കുന്നതായിരുന്നു. Being an entrepreneurship student, I really want to ask you that entrepreneurship is a worldly aspect right now and there are more women entrepreneurs coming, but how will the government help women entrepreneurs to come into spotlight? I want to know that, sir. Almost 48% of those who are involved in the IT sector in India are women. 48%. So I don't think the government needs to help them. They are doing a fine job on their own. What we are doing, for example, is to make sure all skilling programs, all of our schemes, all of our support and incentive are equally available without any discrimination, with equity, with fairness. To any entrepreneur who wants to come and build a business or start an idea or convert it into an opportunity. Sir, my question is, do you think that cryptocurrency like Ethereum and Bitcoin and NFTs are going to take over the title as the currency of the future? The answer to that question is no, N-O, no. So crypto is basically a private group of people agreeing to make sure that they will trade in that particular currency. Problem with that is, as long as this remains within a small group of people, there's no problem. But when it starts becoming a speculative asset and it creates these speculative bubbles and valuations, and suddenly you see the Bitcoin going up so high, Ethereum going so high, the FTX going so high, then these bubbles have a bad habit of bursting. Bubbles burst. Bubbles without any basic fundamental asset backing it will burst. So it is a good technology, but bad when it comes to being traded as an asset or a currency because it is sitting outside the central banking system. What are the few trends that are affecting the IT field and how does it lead the profession? There are two or three basic fundamental things in technology that you as students must know. One thing is that disruption is the normal. That what you think today is the big idea, certainly a year later is no longer the big idea. And from, I'm sure you're all using social media, you thought at one point Facebook was a big thing. Facebook you've dumped and you've moved on to Insta and you'll dump Insta and you'll go on to something else. So all the cycle, product cycle, the life of a technology product has become very, very short. 10 years ago, you could build a technology product or a technology platform and say, okay, I can run this for 10 years. Today, the cycles are very, very short. The lifespan is very short. For the last 5, 7, 10 years, you all used Google. Google was your go-to search engine.
and you thought nothing can replace Google. But I'll predict to you that in a few months' time, in a half a year's time, Google will be appended by a new technology called ChatGPT, incorporated into Bing by Microsoft. So with AI, with learning, with supercomputing, with high-performance computing, with the blockchain, changes are going to happen and disruptions are going to happen. And innovations are going to come from very different directions. So what you see today as a tech world will not be the tech world. I can guarantee to you that 4 years from now or 3 years from now, what you see today as a tech world will not be the tech world then. There has been an increase of cyber crimes in the past few years. So what can we as students do to decrease it? Good question. Internet was seen as a place of good. People will come together, we will exchange emails, we will communicate, we will exchange ideas, we will connect with our family, all of that. So internet was seen as a place of good. For many years that was continued. In the last decade, as much as the internet has become a force for good and continue to grow, in India there are today 830 million users, and by 2025-26 we will have 1.2 billion Indians using the internet, making India the largest connected nation in the world. So along with the good, there is also now crime, criminality, user harm. You've talked about cybersecurity. I will talk about a broader bucket of user harm, where people fake an identity. All of you are on social media. There are people who prey on youngsters online, prey financially, prey for other reasons. So that kind of heightened awareness of safety online. Internet is not a place where there is no bad thing. There are bad things happen. So be careful. Like you, for example, if you travel at night in a particular city, don't you take some precautions? Similarly, in the internet also, take precautions. We are making safety and trust of the internet an absolute policy objective. So we are making sure that every platform has an obligation not to carry content, or if they are see content on their platforms, they should remove the content that is objectionable, or people who troll, people who dox, people who bully, people who do all kinds of illegalities that are violative of law. In a lot of ways, governments all around the world have allowed the internet to grow with its good, and unfortunately grow also with its bad. And now governments all around the world, India has taken the lead, many countries are following India's lead. We want to make the internet a less toxic place. We want to make the internet a place where young students, women, old pensioners, people who are not technologically literate, they can all use the internet safely, with trust and with confidence, and not fear crime or fear exploitation. So that is our objective. So why are people choosing to go abroad when we ourselves have a lot of resources? It is true that in some states in India, the technology opportunities have not reached yet. And we are making all our efforts to make sure that these digital opportunities, entrepreneurship opportunities, reach every part of India, not just Bangalore, Hyderabad, Chennai, Gurugram, and Pune. So we are making that effort. Second is, I can assure you today, and I'm saying this in front of the young students, there are more people coming back to India and starting up ventures in India, joining ventures in India, than there are going out and settling down. So India is the fastest growing innovation ecosystem in the world today. So if you're a technology oriented person, you want a technology opportunity, you want to build something in that space, I can assure you it is not 100% yet, but majority of the people look at India as the land of promise, not anymore the US and Europe, which we used to before. ജനുവരിയിൽ അവിചാരിതമായെത്തിയ മഴയിലേക്കായി എല്ലാവരുടെയും ശ്രദ്ധ.
മഴയും തണുപ്പും ഒന്നും ആവേശത്തെ തെല്ലും കുറയ്ക്കുന്നില്ല. കാരണം ബീറ്റിംഗ് ദ റിട്രീറ്റ് ചടങ്ങ് ആസ്വദിക്കുക എന്ന ലക്ഷ്യം മാത്രമേ എല്ലാവരിലുമുള്ളൂ. രാഷ്ട്രപതി ഭവന്റെ നോർത്ത് സൗത്ത് ബ്ലോക്കുകളാൽ ചുറ്റപ്പെട്ട റെയ്സീന കുന്നും അതിനോട് ചേർന്നുള്ള വിജയ് ചൌക്കുമാണ് ബീറ്റിംഗ് ദ റിട്രീറ്റ് നടക്കുന്ന വേദി. പല തലത്തിലുമുള്ള സുരക്ഷാ പരിശോധനകൾ മറികടന്ന് വളരെ നേരത്തെ തന്നെ എല്ലാവരും മുൻനിരയിൽ സ്ഥാനം പിടിച്ചു. കീഴ്വഴക്കമനുസരിച്ച് സൈനിക മേധാവികളും പ്രതിരോധ മന്ത്രിയും പ്രധാനമന്ത്രിയും ചടങ്ങിനെത്തി. ശേഷം അംഗരക്ഷകരായ കുതിരപ്പടയുടെ അകമ്പടിയോടെ രാഷ്ട്രപതിയുടെ വരവ്. വ്യത്യസ്തമായ യൂണിഫോമുകളിൽ വിവിധ സേനാ വിഭാഗങ്ങളുടെ മിലിറ്ററി ബാൻഡ്, ദേശഭക്തി ഗാനങ്ങളുടെ ഈണത്തിനൊപ്പം മാർച്ച് ചെയ്യുന്ന രീതിയിൽ ചുവടുകൾ വെക്കുന്ന ബാൻഡ് സംഘം. ഇറ്റ് വാസ് സ്മൂത്ത്ലി കണ്ടക്റ്റഡ് ആൻഡ് ഇറ്റ് വാസ് എ വെരി നൈസ് എക്സ്പീരിയൻസ് ടു ഹാവ്. സൂപ്പർ ആയിരുന്നു. സത്യം പറഞ്ഞാൽ ഈ മഴയും തണുപ്പത്തിലും ഞാൻ എൻ്റെ കയ്യിലും വിറച്ച് ഞാനൊരു ഐസ് കട്ടേ നിൽക്കുന്നതായിരുന്നു. പക്ഷേ ഇവരുടെ പെർഫോമൻസ്, ഇവരുടെ വിൽപ്പവർ കണ്ടിട്ട് എനിക്ക് പോകാൻ തോന്നില്ല. ഞാൻ സീറ്റിൻ്റെ മേലെ ഇരുന്നിട്ട് കാണുന്നതായിരുന്നു, അത്രയും ആവേശമായിരുന്നു. അത്രയും ആ മഴ സഹിച്ചിട്ടും ഈ പട്ടാളക്കാരുടെ ഓരോ ഫോർമേഷൻസൊക്കെ അവർ വന്നതായിട്ട് ഫോർമേഷൻ അവർ സെറ്റ് ചെയ്തതൊക്കെ ഭയങ്കര നമുക്ക് വളരെ പ്രൗഡായിട്ട് തോന്നിയിട്ടുണ്ട്. റിപ്പബ്ലിക് ദിനത്തിന് ശേഷമുള്ള മൂന്നാം ദിവസമായ ജനുവരി 29 വൈകുന്നേരമാണ് ഇത് നടത്തുന്നത്. ഇന്ത്യൻ ആർമി, ഇന്ത്യൻ നേവി, ഇന്ത്യൻ ഫയർഫോഴ്സ് എന്നീ മൂന്ന് സൈനിക വിഭാഗങ്ങളുടെ ബാൻഡുകളാണ് ഇത് അവതരിപ്പിക്കുന്നത്. എനിക്ക് സത്യം പറഞ്ഞാൽ നേവൽ ഓഫീസർ ആവണമെന്ന് ഭയങ്കര ആഗ്രഹമാണ്. അപ്പം ഞാൻ ഏറ്റവും കൂടുതൽ ഇവിടെ വെയിറ്റ് ചെയ്തിരുന്നത് നേവിയുടെ ഇതിനായിരുന്നു. പെരുമഴയും കൊടുന്തണുപ്പും ഇവരുടെ ആവേശം തെല്ലും കുറയ്ക്കുന്നില്ല. കാലാവസ്ഥ പ്രതികൂലമാകും തോറും ആവേശം കൂടുകയാണ്. അവസാനം വരെ അത് കാണുവാനുള്ള പ്രയോജനം ഉണ്ടായത് ഈ രാജ്യസ്നേഹത്തോട് ഈ ജവാന്മാരും ഇവിടുത്തെ ആർമീസും എല്ലാം കാണിക്കുന്ന ആ താല്പര്യവും സ്നേഹവും കാണുമ്പോൾ ഞങ്ങൾക്ക് ഇതൊന്നും ഒരു പ്രശ്നമായിട്ട് തോന്നിയില്ല. ബഹുത് അച്ഛാ എക്സ്പീരിയൻസ് താ ബാരിഷ് ഭീ ഹോ രഹി തീ, ഇത്ന ഖൂബ്സൂരത് മൗസം താ ഓർ ഹംനെ ലൈവ് പരേഡ് വരേഡ് ദേഖി റീട്രീറ്റ് സെറമണി ഇറ്റ് വാസ് ബഹുത് ഹീ ബഹുത് ബഹുത് അച്ഛാ താ. ഞാൻ ഏറ്റവും കൂടുതൽ അട്രാക്റ്റീവ് ആയത് ഓരോ ഡ്രം സെറ്റുകളിലും ലൈറ്റ് വെച്ചിട്ട് ഡ്രം സെറ്റ് വിത്ത് ലൈറ്റ് ഷോ എന്നുള്ള രീതി ആയിരുന്നു കാണിച്ചത്. ഗംഭീര പെർഫോമൻസ് ആയിരുന്നു. അതിൽ ഓരോ ബീറ്റ് മറ്റും തമിഴ്നാട് ബീറ്റായിട്ട് എന്ത് ചെയ്യും, അത് പെരിയ ഡ്രംസ് വെച്ചത് അത് തമിഴ്നാട് ബീറ്റായിട്ടേ എന്ത് ചെയ്യാ, അത് രൊമ്പ എൻജോയ് പണി. അത് നേരത്തിൽ ഷിവറായിട്ടിരുന്നേ, ദിടീനാ അത് അടിക്കാറ് വെച്ചിട്ട് എനിക്ക് ഷിവറായി ആ കൈത്തിടാ ആരംഭിച്ചത്. യുദ്ധഭൂമിയിൽ നിന്ന് വിജയഭേരി മുഴക്കിയുള്ള സൈന്യത്തിന്റെ പിൻവാങ്ങലാണ് ബീറ്റിംഗ് ദ റിട്രീറ്റ്. എന്നാൽ വിജയ് ചൌക്കിൽ റിപ്പബ്ലിക് ദിനാഘോഷങ്ങളുടെ സമാപനം കുറിച്ചാണ് ബീറ്റിംഗ് ദ റിട്രീറ്റ് അവതരിപ്പിക്കുന്നത്. രാഷ്ട്രപതി ദേശീയ പതാക താഴ്ത്തുന്നതോടെ ബാൻഡ് വാദ്യങ്ങളുടെ അകമ്പടിയോടെ സൈന്യം ബാരക്കുകളിലേക്ക് മടങ്ങുന്നു. ഇന്ത്യയുടെ ദേശീയതയുടെ പ്രതീകമായിട്ടാണ് പ്രൗഡ് ടു ബി ആൻ ഇന്ത്യൻ സംഘത്തിലെ ഓരോരുത്തരും ഈ ചടങ്ങുകളെ കണ്ടത്. ഹം ഹിന്ദുസ്ഥാനിയോ കദം കഭി കം നീ ഹോ സക്താ ഹേ യഹി ഹമാരി ഷാൻ ഹേ യഹി ഹമാരി ആൻ ഹേ വാവ് ദ അമേസിംഗ് ലൈറ്റിംഗ് ഹിയർ ആറ്റ് ദ ചോക്ക് യു നോ മെസ്മറൈസ്ഡ് us and got the feeling of a true patriotic citizens of India. So I'm so happy to be here. I'm really truly proud to be an Indian. ഈ നല്ല നിമിഷങ്ങൾ ഇനിയുള്ള ജീവിതയാത്രയ്ക്ക് ഊർജവും ഉത്തേജനവുമാണ്. യാത്രയുടെ അവസാന സായാഹ്നത്തിൽ സാക്ഷ്യപത്രങ്ങൾ ഏറ്റുവാങ്ങാൻ ഒത്തുചേർന്നപ്പോൾ ആഹ്ലാദാരവങ്ങളെക്കാൾ വിട പറയലിന്റെ മൂകതയായിരുന്നു ആളിലെങ്ങും. ഇന്ത്യയെ അടുത്തറിഞ്ഞ, ഇന്ത്യയെ തൊട്ടറിഞ്ഞ 6 ദിവസങ്ങൾ. വായിച്ചതിനും കേട്ടതിനുമപ്പുറം ഇന്ത്യ കാണാൻ അവരെത്തിയപ്പോൾ അതൊരു സ്വപ്നയാത്രയായിരുന്നു. ഇന്നത് നെഞ്ചിൽ തങ്ങി നിൽക്കുന്ന നിറങ്ങളുള്ള അനുഭവമാണ്. ദില്ലിയിൽ നിന്ന് മടങ്ങുമ്പോൾ വിദ്യാർത്ഥികൾ ഓരോരുത്തരും പറഞ്ഞു, ഐ ആം പ്രൗഡ് ടു ബി ആൻ ഇന്ത്യൻ. ഇന്ത്യക്കാരൻ എന്നതിൽ ഞാൻ അഭിമാനിക്കുന്നു.